بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьлла, салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. Вай хӀара къамел дар Ӏалашо хӀунда ю аьлча, хӀокху аренца вай массара а, массеран а болуш болу лазам бу хӀара. Вай доцца аьлча, 1994-чу шарахь хӀокху тӀамах, хӀокху шина тӀамах уггаре хьалхара нахана тӀом хӀун ю хаале дуьйна, вешан хӀара тӀом чу кхаьчна нах ду вай. Вай дуьххьара дуьйна цхьана регулярный армехь хилла дац вай, вешан мохк ларбеш, вешан мохк дуьхьа, уггаре хьалхарниг Делан дуьхьа арадовла лелла нах ду вай. ХӀара къамел Ӏалашо дар Ӏалашо, тахана хӀара къамел дӀадан нехан дагахь дерг хӀун ду хиъна, царна церан лаам хӀун ду а хиъна, церан дагахь дерг а ду вай хӀинца хӀокху чу охьадуьллуш дерг. Уггаре хьалхарниг тӀемалой, вайца цхьаьна цӀилх кийрчина, царех дийна бисина болуш болу тӀемалой шен лаам бу, шолгӀаниг тӀом дӀабаьлча, вайца цхьаьна белхаш дина болуш болу къеданаш шен лаам бу, кхозлагӀниг кху аренца тахана, аренца хьадирзина болуш болу баккхийчу нехан, вай дагадовлуш болуш болчу баккхийчу нехан лаам бу. Оцу лаамна тӀетевжина, царна хеташ дерг, царна гуш дерг, цара, эр ду-кх вай, векал вина хьадеш къамел ду хӀара, иншааллахӀ. Хьалхарниг вай пачхьалкхе дӀаяккха гӀерташ, керла лидер хаьржа вай, лидер хила веза, вай лидер вац бохуш болчаьрга боху вай, иза тӀаьхьара царех цхьа ши-кхоъ ву вовшахкхетта, и блогерш иштта вовшахкхетта, иза меттехь Страсбургехь 26-чу вовшахкхеттачу оцу кегийчу нахе боху вай, шу дукха дахарш, аша беш берг пайда бу те, зе ду те? Цхьаъ, шолгӀаниг вай пачхьалкхе ю шуна, вайна хьалхаваьлла лидер ву шуна. Шуна лаахь а, ца лаахь а, шуна везахь а, ца везахь а, дукха долуш долчу къоманна а мегаш а волуш, дуьнен чохь болуш болчу политикашна а, паччахьашна а, массарна а вевзаш а волуш, царна мегаш а волуш, цаьрца дош, къамел цхьаьна догӀуш а долуш, вай волуш ву шуна Закаев Ахьмад. Джохарна уллехь а, Дала гӀазот къобалдойла, и дӀаваьлча, Яндарбиев, Дала гӀазот къобалдойла, цунна уллехь а, вай юха тӀом дӀабаьлча, хьалхара тӀом дӀабаьлча, къомо, халкъо харжам бина хӀоттийна волуш волу Аслан Масхадов, цунна уллехь чекх а ваьлла. Иштта цул тӀаьхьа 2007-чу шарахь Докка Умаровс Имарат кхайкхинчу хенахь а, Ичкери пачхьалкхе ша упразднить йо, дӀайоккху ша аьлла, бух дӀабоккху ша аьлла, и къамел динчу хенахь, и бух цхьаьна дац боккхур бац, и бух лар а беш, и бух а бан а бу шуна, и хир бу шуна, вай дийна мел ду аьлла, и байракх хьаэцна хьавогӀуш ву шуна иза. ТӀаккха вай лидер ву шуна, волуш ву шуна, вай цхьаннара тӀевала везаш вац шуна, цхьанна кхечанхьара валийна вехна вала везаш вац шуна. Вай вешан верг чекхваккха, цунна улле хӀиттина накъостий хила дезаш ду шуна. Парламентарий ю шаьш бохуш болчаьрга а боху вай, депутаташка а, аша дӀа а гӀой, эцу болх бу шуна тахана Украинехь. Тхо а ду депутаташ, вай эр ду дош, вай дӀахӀуьттур ду шуна, накъостий хир ду аьлла, къамел де аша а. Президиум ю шаьш бохучаьрга а, шуна а бан болх бу шуна хӀокху аренца тахана. Меттахдовла аша а шайн болх бе. Правительство тахана, Закаева и байракх хьа а эцна, и байракх 2007-чу шарахь дуьйна хьабахьаш, и болх хьабахьаш къахьоьгуш ву шуна и. И байракх тахана хьаяхьаш, къахьоьгуш, чекхвер ву шуна, аша чекхвала витахь а, чекхвер ву шуна, иншааллахӀ. Тахана цо болх ца бина бохучаьрга боху вай, аша хӀун дина хӀокху тӀаьхьарчу 20 шар чохь? Я халкъана, махкана, я шайна, нахана аша хӀун дина? И хаттар ду-кх вай а тӀаккха. Закаевс хӀун дина бохуш болчаьрга? Ахь хӀун дина бохуш болчаьрга? ТӀаккха Имарат кхоьллина шаьш бохуш, тахана Закаев хӀара ву, вохвелла ву, иза ву, важа ву бохуш, къахьоьгу, и сийсазвеш къахьоьгуш болчу, Имарат кхайкхина бохуш, Ӏаьржа байракх хьалаайбан болчаьрга боху вай, охьадисса цхьа жима. Метта дуьйла. Метта дуьйла самадовла. Само е цхьа жимма дӀасахьовса, шаьш мичахь ду хьовса. Иштта тахана вай керла лидер хила везаш волчаьрга, хила веза бохуш, вай лидер вац бохучаьрга, вай барт, Ичкери барт бац бохучаьрга боху вай. Шуна бан хаахь, барт хир бу шуна. И барт бан гӀерташ хилчаьрга цхьа дакъа хьа а лаьцна, цхьана стагана царех, Сарлапов, Идигов, Закаев, цхьаъ хьа а лаьцна, вуьшта тӀекхайкхина, шу бан гӀерташ хиллехьара, барт хир бара шуна цунах. Вообще цхьа а хир бац бохуш, къахьоьгуш, Делан диканехь вай дог ца дуьллу, церан дегнаш хуьйцуш верг АллахӀ ву. Тахана вай дӀа а хӀиттина, вай цхьаъ ца хуьлий? Вай тахана хӀокху лаьтташ долчу хӀора дуьнен чохь а сингаттам, бала а, дерриге а вай къомо Ӏевшина бала а, сингаттам а, вайна хьалхара къамел дан нах буьйлабелча, оцу нахе тхуна тӀехь хӀара дина шуна, хӀара зулам дина, оха хӀинццалц оха 20 шарахь хӀара монстра, и тахана Путин, цунна тӀаьхьахӀиттина болуш волу, оцу цара вай хӀаллакдар, 300 эзар хӀаллакдар, царех 45 эзар бер хӀаллакдар, и вай тахана, и вайна тӀехь геноцид, хьалхе историяхь 400 шар чохь вайна тӀехь йина йолуш йолу геноцид а, иза вайна хьалха къамел деш нах хилча, вай барт хилла, вай дӀа а хӀиттина, хӀара лидер хоржур ву шуна вай, кхана вийр ву шуна вай, ваьш лидер вийр ву вай, барт вай ма-дойнехь, хьалха воккхур ву шуна вай диканиг. Заки дӀаваккхур ву шуна вай, кхиниг хӀоттур ву шуна вай. Дин ислам чохь а вай къамел чекхдаларехь а, дин исламехь тӀом болчу хенахь тӀеман стратеги дика ерг хьалхавоккхур, политика лелочу хенахь политикан дика стратеги ерг хьалхавоккхур. Цундела тахана вайна политика лело хӀара тоьуш ву шуна. Вай кхин диканиг вац шуна, вай мел дукха нахаца дагавийлина шуна, дукха нехан дагара хиъна шуна. Вай кхин диканиг вац шуна, вай веш верг хьалхаваьккхина, цунна тӀаьхьахӀиттина дӀадаха дезаш ду шуна. Цуьнан паспорте хьоьжуш берш боху, шун паспорташ тхоьгахь ду шуна, тхан паспорт шуьгахь хила тарло. Амма хӀумма а ца дина бохучаьрга вай улле дӀа а хӀиттина, вай дайтахь хир ду-кх, дийр ду-кх, цара а дийр ду, вай ваьш а дахь. АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь ма-боххура, вай веш хьал хийцахь, вайна тӀера Дала вай хьал хуьйцур ду. «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Дала цхьана къоман тӀера, тобанна тӀера хьал хуьйцур дац, цара шаьш хийцалц. Хийци вай веш тӀера хьал а, веш гондахьа долуш долу хьал а. Барт хили вай. Вай барт бу шуна, иншааллахӀ. Барт бац бохуш верг юкъара дӀаваккхур вай, веш барт болчаьрца дӀагӀор ду вай. АллахӀ Дала Ша реза волчу тӀехь нисдойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.